bekkunore otaliye hojpana, loge patturu turu. Hille mui ekko short video ba reels dallong, ei gulobo ninei, oi, ibe olode heda phol. Hoito bohut jone comment-o gocchon. Te ekdagi hobor no pan, hoito ei gulo bebare hoito nangan hobor peleyo. Te mui sara dong olode, gella bojor mor hissu noi, gella bojor pino soron gurinei hissu noi. Ei bojor hi oye hijeni pino soron gurinei. Te ekdagi hi pire honde sigun, hi hoide, sige handi noney honde, thengo padanot ekkore gat gat guri oi dibo, sedokke mani humuk humuk gurinei sedokke gat gat oi de ai. Sige hande honde siye mone gorong. Te ei edokke heda phol habine habi thengani dule doba, thengani dule done doi, mani guliba, gulile mage tide, ei tide nodi ei nang olode heda phol. Mone gorong ei tidette je thengo padanot humuk humuk gurinei mani gat gat oide, mone gorong se siyot je ek babotte jibanu. Mone gorong omogodo tidette se jibanune se pukkun moron parapangor. Agediyo mor ek pola dayabo thakke, sokke goro elung. Mane sidokke gat gat oine ikko tibiri mile more mane hi hobo, upayan dede ai. Hoide heda phol judi sinile mage, heda phol pagana ba haja ok, pagana ok, habi hubar ret, mane gom jade thengan dule doi de gulibi, se hoda hoye. Sokke gom oyong. Te ei bojor, gella bojoro noi, agediyo noi. Ei bojor mane borsa bajo pino soron gurinei, ei bojor mane aro oye se iyegan. Mui thengani tomare no degem, judi ekko viewers agon, hoito ekkana bichiri dege. Senot olode haror judi sedokke mane thengo pada judi mane gat gat gurinei humuk humuk judi oi thaide oi, se dhoronor sige hele mage, te tumi mane ei heda phol, mane ei okto ai mone goro iyan olode season, mane se gulo dhorede okto ai. Te tugai tugai tumi mane habine habi guliba. Muiyo ikkunu habim. Te mane gom jebar somoy oye. Senotte mui je